Hywel Edwards ydw I, ac i bobl y dre, falle ydych chi'n mynd gweld i o'r blaen, dwi wedi bod yn pregethu Penwell unwaith neu ddwy, ond dwi'n gwybod, os ydych chi'n mynd gweld pregethwr o blaen a chi'n bod lle mae'n dod, mae'n anodd gwrando dydy. Felly dwi am deud rhyw stori bach jyst i'n lleoli fi yn Gaerfyrddin. Okay? Pan o'n i'n hogyn bach, o'n i'n dod ar yngwyliau yma bob gwyliau ysgol i aros efo taid a nain. Oedd taid a nain yn byw yn St David's Avenue, rhif 22 os dwi'n cofio'n iawn. Oherwydd oedd taid yn weinidog yn heol dŵr. Ac i fan hyn oedden ni'n dod, ac o'n i jyst yn dod heibio'r Tesco ac i fyny heibio'r parc, ac o'n i'n deud wrth Julie, hew rhan mi fynd i'r parc na i cael hit o nostalgia. Achos dwi'n cofio'r slides oedd yn fatha 50 troedfedd o uchder, a'r swings oedd yn fwy byth, ac eisiau mynd yn ôl i chwarae nhw. Felly, dyna fi. Dwi'n nabod Caerfyrddin, falle bod chi ddim yn fy nabod i. Ond dyna edrych heddiw yma ar yr adnod yma ym Mathew, adnod 8 a'r 3 bennod. Dygwch ffrwyth gan hynny a fydd yn deilwng o'ch edifeirwch. Dygwch ffrwyth gan hynny a fydd yn deilwng o'ch edifeirwch. Tybed, ydy'n coeden ni yn debyg i'r coeden fale sydd yn yr ardd acw, yn brysur bwrw hei a fale, byth a hefyd gan nad oes am digon o ddŵr, a does am ffrwyth eiddfed yn mynd i fod lenni. Maen nhw gyd yn mynd i syrthio oherwydd y sychder. Yda ni fel yna, tybed? Ta yda ni'n mynd i fod yn rhai sydd yn dwyn ffrwyth edifeirwch yn ein bywyd. A ni'n meddwl amdano fo, y gair yma, edifeirwch. Da ni'n dueddol i sôn am sori fel bod yn edifar neu bod ni'n dyfaru rhywbeth yn dydan. Regret, os ydych chi'n defnyddio'n Saesneg. A mae'r gair felly mynd i cael ei wneud yn wanach drwy feddwl am hynny. Ac yn i'n meddwl tybed beth sy'n debyg i hynny. A dyma fi'n dod i fyny efo'r syniad yma. Dedwch wrthai ar y diwedd os di'n help. Ydych chi'n tanysgrifio i rhywbeth? Ydych chi'n subscribio i rhywbeth? Enghraifft, oes gennych chi, hwn di'r klasig, ydych chi'n aelod o gym yn rhywle? Ydych chi'n cael o'n anrhegdolig neu addewid flwyddyn newydd, adduned flwyddyn newydd, dwi'n mynd i ymuno ar gym. A ydych chi'n mynd unwaith neu ddwy, a wedyn, ydych chi'n mynd twyllu'r lle ar ôl hynny. Ta ydych chi wedi tanysgrifo i ryw gylchgrawn, a ydych chi wedi darllen y cyntaf a'r ail, ond ebyn i'r trydydd a bedwaredd ddod, ydych chi wedi colli diddordeb. Ond mae'n trafferth ydi codi'r ffôn i ganslo tanysgrifiad. Neu sgwennu'r e-bost. A maen nhw'n neud yn anodd i chi'n dydy. Neu tybed os gennych chi Netflix, neu Disney, neu Sky, neu yna restr o'n nhw'n does. A ydych chi'n talu hyn a hyn bob mis, a mae'n mynd allan, a ydych chi'n byth yn meddwl edrych am raglen. Os ydych chi wedi gweld Star Wars, do'n i'n faint o weithiau sy'n eisiau weld eto, nag oes? Sam? Wel, da ni'n talu am y tanysgrifio, ond da ni ddim yn i ddefnyddio fo, da ni'n yn gwneud y gorau ohono fo. Ac o'n i'n gweld y gair edifarhau yn debyg i hynny. Da ni rhyw gymryd ymlaen ar y cychwyn, fel dyma y ffordd i mewn trwy drws i ddod yn Gristion. Da ni'n gofod bod yn edifar mynd trwy bwlch yr argyhoeddiad, dyna oedd yr hen ymadrodd. A bod ni'n edifar am ein pechodau, a da ni'n derbyn maddeuant ac yn dod i gredu'n Iesu Grist. Ond dyna fo wedyn, mae edifarhau yn rhywbeth sydd yn eistedd ar y silff. Da ni'n dysgu amdano fo, yn sicr, yn y Bregeth, yn dydan, ac yn yr astudiaethau, a mor bwysig ydi o, a sut mae o'n chlwm a ffydd a gras, a pryn sy'n dod cyntaf, a pryn sy'n dod ail, tydyn nhw'n dod o fe gilydd, a da ni'n dadlau mewn pethau yma. Ond da ni ddim yn gwneud rhyw lawer ag o. Os gennych chi danysgrifiad fel yna i edifeirwch? Do you subscribe in that way to repentance? Mae'n rhywbeth da chi wedi meddwl fydd yn ddefnyddiol unwaith neu ddwy, ond na fo, da chi wedi gadael fo pasio. Mae edifeirwch
yn rhywbeth gwbl wahanol yn y Beibl. Yn y dyddiau hynny, daeth Ioan Fedyddiwr gan bregethu'r genadwri hon yn anialwch Jwdea. Edif ar hewch, oherwydd mae teyrnas nefoedd wedi dod yn agos. Wel, mi fydda rhai oedd yn clywed Ioan, rhai oedd wedi mynd allan i'r anialwch i'w rand arno, fydden nhw wedi deall edifeirwch fel hyn. Dychwelyd at Dduw. Troi'n ei cefn ar yr elunod, troi ei cefn ar y bywyd o dorri'r cyfraith, troi ei cefn ar bod difaterwch, ar materolrwydd, a dychwelyd at Dduw a'i holl galon. Dyna fydden nhw wedi meddwl amdano fo. Ond mi fydden nhw wedi meddwl amdano fo fel ydyn ni'n gweld nes ymlaen yn neges Ioan, fel y Phariseaid a'r Sadwceaid. Fydden nhw wedi meddwl, mae rhaid i mi wneud yn well i gadw'r gyfraith. Fel petawn ni'n cael addunedau flwyddyn newydd, a da ni'n cael count ar ddiwedd y mis, bob mis, pa mor dda ydyn ni wedi medru cadw yr addunedau heini. Felly mi roedd edifarhau yn cael ei weld fel yna, bod ni'n penderfynu a gwneud ein gorau am faint a fyno ni i droi nôl at Dduw. A mae Eseian yn cyfeirio ato fel hyn, fe gliwch lais o'r cefn yn dweud dyma'r ffordd rhodiwch ynddi. Dawch yn ôl ata i. Dilynwch fi. A mae'r rhai sydd yn gwrando ar neges Ioan yn dod ac fel arwydd o hynny'n cael ei bedyddio mwyn cael maddeuant o'i pechodau. Ond be mae Ioan i fod yn wneud? Be mae wedi cael ei danfon gan Dduw i wneud ydy paratoi y ffordd at Iesu. Mae'n ddiddorol felly, dydy, bod ni'n gweld fod edifeirwch yn gwbl ganolog i paratoi ffordd at Iesu. O'n i'n sylwi ar y sgrin wrth eistedd a gwylio, mae hwnnw'n gweithio wan ydi. Mae yna motto gennych chi yma yn Peniwel, a dwi'n cofio'n uno sy'n ma'n mynd. Adnabod Crist a'i gyflwyno i eraill, ie? A sy'n ma'n mynd yn Saesneg? Knowing Christ and making him known. Wel, dyma oedd Ioan yn ei bregethu. Dyma oedd Ioan yn ei wneud oedd paratoi'r ffordd a cyflwyno Iesu fel ein bod ni yn cael ei adnabod. A chi'n gweld fyma, mae edifeirwch yn gwbl ganolog i hynny. Ond mae'r elfen arall yma, teyrnas Dduw. Edif ar hewch, oherwydd mae teyrnas nefoedd wedi dod yn agos. A da ni'n mynd sôn fan hyn am prosesiwn fel sydd ar y Pall Mall yn rhyw gerbyd aur a brenin yn eistedd yno. Dim sôn am ryw prosesiwn felly. Na, deud oedd o, mae angen i ni edifarhau, dychwelyd at Dduw, ond yn fwy na hynny, fe gown ni weld hynny mewn munud, oherwydd mae teyrnasiad Duw yn dod. Ymherson Iesu Grist. A mae'n sôn amdano nes ymlaen ydy bod o'n gryfach na mi, bod o'n bedyddio ar ysbryd ac a thân, a bod ganddo ei wyntyll yn ei law ac am gwahanu'r grawn a'r is. Felly mae neges Ioan yn benodol i baratoi'r ffordd. So i bobl Peniwel wan, os ydych chi am adnabod Crist a'i gyflwyno i eraill, mae edifeirwch yn ganolog i'r neges hwnnw. Nid dim ond chi, mae rhaid i chi, bobl yna, bobl drwg, bobl sydd ddim yn credu, mae rhaid i chi edifarhau. Mae'n cychwyn gyda ni. Nid fel tanysgrifiad unwaith, lle ddwywaith ar y cychwyn, ond rhywbeth parhaus. Oherwydd dyma oedd Ioan yn ei gyflwyno, oedd neges oedd i'w trawsnewid nhw.
Mi eisiau chi meddwl am y gyfraith. Mi eisiau chi meddwl fod teyrnas ddiw yn dod. Mae hwnna wahanol, dydy. Dim jyst edifarhau mwyn cadw rheolau, ond edifarhau gan bod y gwaredwr yn dod. Mae'r Meseia yn dod i'n plith. Newid meddylfryd crefyddol yn llwyr. Beth yw edifeirwch yw plygu i deyrnasiad Iesu yn ein byw bob dydd ac yn feunyddiol dychwelyd iddo gan ildio iddo ein hewyllus a gorsedd ein calon. Beth yw hynny eto? Edifeirwch yw plygu i deyrnasiad Iesu yn ein byw bob dydd ac yn feunyddiol dychwelyd iddo gan ildio iddo ein hewyllus a gorsedd ein calon. Nid dim ond meddwl am restr o feiau i'w maddau. Mae'n fwy na hynny mewn broses parhaol. Tan ysgrifio, os liciwch chi, i deyrnasiad Iesu. A mewn broses parhaus, nid unwaith am byth. Taws newid. Yr gair yma am edifeirwch ydy metanoia, newid meddwl yn llythrennol. Ond dim jyst yn chwit chwat, dwi wedi newid meddwl sut dwi eisiau mynd am dro a'i Peter. Dwi wedi newid meddwl na, dwi ddim eisiau cyw i ginio heddiw, a well gyna i cael hot dog. Nid newid meddwl felly, ond newid. Mae'n debyg i'r gair mae Paul yn ei ddefnyddio yn fwy traws newid, metamorphosis. A'r morphosis, ffurf di morphosis a meta ydy'r newid yna. Ydyn ni'n cael ei trawsffurfio fel bod ni ddim yn mynd yn ôl. Wedi troi'n lyffant, dyn ni'n ma'n bod yn benbwl eto. Wedi ddod yn disgybl i Iesu, dyn ni ddim yn troi yn ôl i gerdded yn y cnawd. Mae chi enghreifftiau fel mae Paul yn disgrifio'r broses. Rhufeiniad 12 a 2 adnod cyntaf. Am hynny, rwyf yn ymbil arnoch gyfeillion ar sail tosturiaethau Duw i'ch offrymu'ch hunain yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol gan Dduw. Felly rowch iddo addoliad ysbrydol. A pheidiwch a chydymffurfio ar byd hwn, ond bydded i chi gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl, mwyn i chi allu canfod beth yw ei wyllus, beth sy'n dda a derbyniol a'r pherffaith yn ei olwg. Mae'n disgrifio yma y broses o fod yn edifar y meddwl. Fel ein bod ni yn meddwl fel Crist a nid fel y mae'r cnawd am i ni feddwl. Dyna yn 2 Corinthiaid a 3 benod. Ac yr ydym ni gyd, heb orchydd ar ein hwyneb, yn edrych fel mewn drych ar ogoniant yr arglwydd, ac yn cael ein trawsffurfio o ogoniant i ogoniant yn wir lun ohono ef. Y gwaith yr arglwydd, yr ysbryd yw hyn. Ydych chi'n cael eich trawsffurfio? Are you being transformed? Ydy'r gogoniant yna yn fwy amlwg yn eich bywyd? Yn yr 8 adnod yn Mathew 3, mae apel Iowan yn cael ei gyfeirio at y Phariseaid a'r Sadduceaid. Dygwch ffrwyth gan hynny, a fydd yn deilwng o'ch edifeirwch. Hynny yw, mae yna ganlyniad i fod i edifarhau. Mae yna rhywbeth i fod i ddangos am ein hedifeirwch ni. Mae ei gynhyrchu rhywbeth yno ni. Mae'r gair am ffrwyth yn y Testament Newydd yn debyg iawn i'r gair am gynnyrch. Be mae'r ysbryd yn ei wneud ydy cynhyrchu y pethau hyn yno ni. Be mae edifeirwch yn ei wneud ydy cynhyrchu rhywbeth yno ni. Newid ein meddwl,
Yn gwneud ni'n debycach i Iesu fel bod pethau Iesu'n cael ei amlygu yn ein bywyd. Tybed, da ni wedi cael profiad o hynny. Bod ni wedi gweld rhywbeth yn ein bywyd sydd angen ei newid. A bod ni mewn gweddi a chyffes wedi ceisio Duw ac wedi gweld y newid hwnnw. Mi roi enghraifft i chi o mywyd fy hun. Mi ro'n i'n licio meddwl bod gennau people skills go lew wedi bod yn weinidog am sbel o amser. Ond dwi'n cofio un dydd Gwener, o'n i'n teithio gyda un o bobl ifanc oedden ni'n gweithio â nhw. A dyma o'n troi at fi ac yn dweud, yn Saesneg oedd o'n dweud, "Oh, well, you don't give much of yourself, do you?" Wel, oedd hwnna fatha clec i gefn ym mhen. A beth dwi'n neud, dwi'n treulio oriau yn dy helpu di. Dwi'n rhoi, be yn y byd wyt ti'n feddwl? A dwi'n meddwl ceisio esbonio, ond ges i centre parting, mae wedi mynd i gyd ebyn hyn, gath o ffasiwn effaith yna. Dros ym mhen. A wedyn dydd Llun, mae gennym ni gynhadledd yn y capel, a dyma fi o'r ffrynt yn gofyn i bobl mewn grwpio 3 rannu profiad o Duw yn newid eu bywydau nhw. Pethau gwiriau mae Bregethwyr yn dweud. Achos wrth gwrs o rhaid i mi mewn grŵp o 3 wedyn agor fy hun i'r profiad hwnnw. A dyma un o'r aelodau yn edrych arna fi ac yn gofyn, "Oce, Hywel, tro ti." A dyma fi'n dweud be oedd y person yma wedi dweud wrtha i ddydd Gwener a dweud bod fi'n mynd all. A dyma hi'n dweud, "Oh yes, I know." A dyma hi'n esbonio. "We all know when you've had enough." A be oedd hi'n athi ymlaen i esbonio oedd, pan ti wedi cael digon Hywel, ti'n dechrau edrych i ffwrdd a ti'n ddim yn gwrando dim mwy. A dyma'r person arall yn y triawd yn dweud, "O ie." Be ydych chi'n neud efo beth felly? Wel, nôl y cnawd, wrth gwrs, ydych chi'n dadlau bod nhw'n wrong, dydych? Ac yn dweud, ac yn cyfiawnhau eich hun, ac yn dweud, "Wel, fel hyn ydw i." Ond mi roedd o'n fatha clep gan yr ysbryd glân yn yng nghalon. Fel hyn wyt ti, Hywel. A be rhaid i mi wneud oedd cydnabod y gwirionedd, a gei di farhau ohono, a chi'n gwybod be, wrth i mi fod yn ymwybodol ohono fo, nath o'n, a gei di farhau a gofyn am ras a thegaredd Duw yn yng nghalon, mae wedi fy ngalluogi i wrando yn well, ac i wneud eye contact efo pobl. Waw! Rhywbeth o'n i'n cael yn anodd iawn cyn hynny. O'n i'n arfer edrych ar pobl o cyfri 10, a wedyn edrych i ffwrdd, ac yn meddwl, "Ydy hynny ddigon?" Ond wrth i mi edifarhau, mae Duw wedi fy rhyddhau i fod yn fwy cyfforddus ymhlith pobl. Pwyslais ar gair mwy. Dwi dal yn cael fy nhrawsffurfio. Pan mae'r gogoniant yn dod, newch chi adael mi wybod. Fel yna mae difeirwch yn gweithio, mae'n cymryd rhywbeth sydd yno ni sydd o chwith ddim yn gweithio, cael gafal yno ni. Ac ydyn ni'n ildio fo i Dduw, yn cyffesu ei rym drosto ni, yn gofyn am faddeuant ac yn gofyn i'r ysbryd glân, yn cynorthwyo ni i draws ffurfio ac i ddod yn debycach i Iesu. A gall hynny ddim gyd digwydd mewn moment, na llydd. Pan da ni yn dod i gredu mewn tro cyntaf, mae gras Duw'n arbennig yn y moment honno. Ond da chi'n gweld, o'n i wedi bod yn Gristion am 30 mlynedd ebyn hynny. Meddyliwch faint o bobl oedd yn meddwl bod fi'n rwd. A sut oedd hynny'n adlewyrchu ar Iesu. Mae'n heglu hi ar y diwedd, by the way. Dygwch ffrwyth cynhyrchu rhywbeth i ddangos sy'n bod ni wedi edifarhau. A sut mae hyn
yn gweithio yna ni, wrth gwrs, ydy gwaith yr ysbryd. A dyma rhyfeddod neges Ioan yn de. Edif ar hewch, mae teyrnas nefoedd yn dod. Wel, os ydym ni'n ceisio wneud o'n ein nerth ein hunain, wel, fe ni'n syrthio nôl i'r hen ffyrdd yn ddian iawn. Ond mae yna un cryfach na mi yn dod. Un na dwi'n mynd deilwng i agor ei sandalau. Mae hwnnw'n bedyddio ar ysbryd ac a thân. Hynny yw, mae o'n rhoi ei hun yn llwyr i ni ac yn rhoi ei rym ar waith yn ei ras a thrwy person yr ysbryd glân i'n galluogi ni o gofleidio y difeirwch i gael ei newid. Carach chi cael eich newid? A agorwch drws eich calon ac eich ewyllus i difeirwch ac i'r ysbryd glân. Chi'n gweld mae gan yr Iesu wyntyll yn ei law. A bydd yn nithio'n lan yr hyn a ddyrnwyd ac yn casglu rawn i'r ysgubor. Nid dim ond sôn mae o am y cynheuaf mawr yn ddydd y farn, ond mae o'n sôn am ein bywydau ni fel unigolion. A mae Iesu'n sôn am hyn dydy yn y nos y bredychwyd ef yn Ioan 17, Ioan 15, ei fod o am lanhau ni mwyn i ni ddwyn mwy o ffrwyth. Tybed ydyn ni yn gwingo pan da ni'n cael ein dwysbigo ac yn ceisio dianc rhag yr ymdeimlad hwnnw. Yn hytrach na bod ni'n ei gofleidio fo ac yn gweld o'n gyfle i gael ei newid. I adlewyrchu Crist yn fwy, i nabod Crist yn fwy. Mae Iesu yn wahanu'r grawn a'r is yn ei bywydau, mwyn i'r ysbryd ddwyn ffrwyth yno ni. Dim am wneud i deimlo'n euog mwyn teimlo'n euog yma'r ysbryd, ond ein gwneud ni deimlo'n euog mwyn i ni newid, mwyn i ogoniant Crist dod yn amlycach yn ein plith ac yn ein calon, mwyn i ni ddwyn mwy o ffrwyth. Garwch chi weld mwy o ffrwyth yr ysbryd yn eich bywyd? O cyfleidiwch gwaith yr ysbryd. Cyfleidiwch rhodd Duw o edifeirwch a'r grym sydd ganddo i'n trawsnewid ni. Meddai Paul, dyma'r rwyf yn ei olygu. Rhodiwch yn yr ysbryd ac ni fyddwch yn cyflawni chwantau'r cnawd. A dim jyst rhestr o bethau ni osgoi wedyn ydy gweithiau'r cnawd yn Galatiaid ar 5 bennod. Ond enghreifftiau o be mae dilyn chwantau'r cnawd yn ei weithio yno ni. Yw cyferbynnu a ffrwyth yr ysbryd, cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch. Yr holl o'r pethau yma, da ni'n sychedu am ei gweld yn ein cymdeithas ni heddiw ynddo. Tydyn nhw wedi mynd yn bethau da ni'n gofio chwilio amdanyn nhw heddiw yma. A da ni'n synnu pan gawn ni enghreifftiau ohonyn nhw. A rhyfedd, tydi, mor gyson ydy'r Efengyl. Mae Paul yma wrth restru gweithredoedd y cnawd yn dweud, ni chaiff y rhai sy'n gwneud y fath bethau etifeddu teyrnas Dduw. Hynny yw, os ydym ni'n cerdded yn y pethau hyn, yn dilyn chwantau'r cnawd, mae'n amlwg nad wedi teyrnas Dduw ar ein cyfer ni, ar ein cyrfil ni. So ydy teyrnas Dduw yn dod drwy person i fab Iesu Grist ein bywyd, ac yn teyrnasu yno ni drwy rym a gras yr ysbryd glân, yna fe welwn ni yn gynyddol ffrwyth yr ysbryd yn cael ei gynhychu yno ni. Dygwch ffrwyth edifeirwch, dyma nhw. Os yma'n gweithio,
Wel, darllenwch i Galatiaid y fe, welwch chi fod Paul yn dyma un o'i brif themau, sut mae gwaith gras Duw yn gweithio yno ni. Fe'n ei ddweud o ar ddiwedd yr adnodau yma. Ffrwyth yr ysbryd yw y rhestr. Dych chi'n cofio nhw gyd? Chi'n rhoi praw arna chi? A mae pobl Crist Iesu wedi croeshoelio'r cnawd ynghyd â'r nwydau a'i chwantau. Dyna di gwir effaith ei difeirwch. Y pethau yma dyn ni'n cerdded yn nhw, pethau, y chwantau sydd a'i gafael yno ni. Dyn ni'n deud wrth Dduw, reit, dwi'n barod i hwn farw yna i. Dwi ddim am ddychwelyd at hwn. Dwi'n tanysgrifio yn llwyr i y difeirwch. Rwyf wedi'n croeshoelio gyda Christ, meddai, yn yr ail bennod. Nid mae fi sy'n byw bellach, ond Christ sy'n byw yno fi, a'r bywyd y rwyf yn nawr yn ei fyw trwy ffydd y rwyf. Ffydd y mab Duw, yr hwn am carodd ac a'i rhoes ei hun i farw trosta i. Dyna di ei difeirwch. Dim jyst yn gyffredinol unwaith am byth, ond gyda phob un o'r issues yma sy'n codi yn ein bywyd ni. Unwaith eto yn ôl y groes. A grym y groes yn ein rhyddhau ni. So, da ni'n byw bywyd o wedi farhau ac ildio i deyrnasiad Iesu yna fe welwn ac fe ddygwn y ffrwydd hyn fwy. Ac fel hyn, mi da ni'n paratoi y ffordd iddo yn ein bywydau ni, yn ein plith fel cynulleidfa o bobl Dduw, ac i eraill ddod o dan ei deyrnasiad yn ein plith, i nabod Crist a'i gyflwyno i eraill. Nid dim ond ffindio'r geiriau, peidio bod yn swil, sôn am Iesu, ond mae'n bywyd ni yn dystiolaeth. Fydd pobl eisiau gwybod, be di'r peth hwn yn dy fywyd di sy'n mor wahanol, sy'n mor apelgar. Y ffrwyth sy'n cyfeirio ni ac yn cyfeirio bobl at Iesu. A'i tanysgrifio da ni i edifeirwch heb weld ei fydd fatha gym membership. Yn teidio rhywbeth yda ni yn ei ymarfer yn gyson yn ein cerddediad â Christ. Dewch i ni weddio. Dygwch ffrwyth gan hynny a fydd yn deilwng o'ch edifeirwch. Dwi'n ddarllen un o'i mynau William Williams yn weddi. Dros bechadur buost farw, dros bechadur ar y pren, ydy o ddefais thoelio'n llymion nes i dorfod crymu pen. Dwed i mi a'i fi oedd hwnnw gofiodd cariad rhad mor fawr, marw dros un bron a suddo yn gehenna boeth i lawr. Dwed i mi, a wyt yn maddau cwympo ganwaith i'r un bai. Dwed oedd ei byth i galon na all gynnig di farhau. Beth yw pwysau'r beiain mwyaf a faddei o bari? Pa'n drymaf yw fy mhechod a'i gryddfannau Calfari. Arglwydd rhaid i mi gael bywyd, mae fy meiau yn rhy fawr, fe ogrwydd sy'n cydbwyso a mynyddoedd mwyaf llawr. Rhad faddeuant, gwawria bellach, gwna garcharo'r caeth yn rhydd. Fi'n ymdreiglo mewn tywyllwch, nawr i weled golau'r dydd. Disg ni arglwydd, gymaint o rodd yw edifeirwch. Gymaint o ras sydd yn ei sgil, a gymaint wyt ti am weld ffrwyth yr ysbryd yn amlygu hunain yn ei bywyd. Arglwydd, da ni am weld ogoniant a mywydau ein hunain a'n gilydd. Gadlywyrchu hwnnw i'r bryd, fel bod eraill arglwydd, trwom ni yn adnabod cariad Duw. Amen.